kodi mufuna boma ili lipitilire kapena lichoke pokavota inuyo ndine tigwirizane kuti boma ili tilipatse red card. Mwayiona iyi ndino angati mugwirizana nane kuti tiwapatse red card amenewa achoke. Takwezani manja wanu ngati mukuti achoke bani asapitilirenso kuzuza inu kuno kulowa shire kunsanje kuchikwawa asapitilire kuzuza amalawi kulikonseko. Nthawi yawo yatha. Munthu akamaponda zake mu mpira timamtulutsa chifukwa kuononga anzake. Gemu sikhala bwino. Gemu ya kumalawi kuno inyabwinobwino. Anthu akumalawi ngokonda mtendere koma amene akusowetsa zake mtendere amene atuluke. Amene akuba chitukuko amene atuluke. Tagwirizana bani takwezanso ni manja ngati tili limodzi. Amalawi ino anyamata mulipo pano bani kapena mudathandizidwapo pano pa zintchito ndi ndalama za azimayi akudandaulanso kulikonse kumene ndachoka kuyambira kumaka kuja udzafika pano. Azimayi akudandaula mtsinje tili nawo koma madzi akumwa akuvuta. Akudandaula mankhwala mzipatala akusowa amapemphedwa kuti azibwera ndi zipangizo wokha kuchipatala. Achinyamata alibe ndalama alibe zintchito alibe mabizinesi ogwirika kuti apatse kanthu kunyumba. Vuto lalikulu kwathu kuno chikhalidwe chakuba ndikatangale chasanduka ngati chikhalidwe cha Malawi. Tiye tikanitse chikhalidwe cha mtundu umenewo. No to corruption, no to fraud, no to theft. Aliyense asamaganize kuti zimuyendera. Mafailo akasowa ndikatulutsa ndalama failo ipezeka. Chimenecho nchikhalidwe chachabe. Tonse tikanitse zimenezi chifukwa tikhala achuma chathu kuti munthu ukhoza kungokhala mchuma cha tsiku limodzi. Zankhani zinthu zimene zitengere wena kugwira ntchito chaka chonse chathunthu zimachititsa ulesi anthu aja olimbikira ntchito chaka chonse chathunthu chifukwa iwe wangozipeza nthawi imodzi. Ndiye kuti aliyense asiya kugwira ntchito tonse tisanduka anthu akuba malinga uyo azipeze kwa ulere mwa msanga zimenezo ndiye zagwira. Chikhalidwe chimenecho nchikhalidwe chosatukula dziko koma chikhalidwe chotukula mbava. Uyambira mwezi wa mawa mbava out. Silifunanso munthu wakuba kuti azitsogolera dziko lino iyayi. Nchifukwa chake tikunena kuti pomalizira aliyense azitsata malamulo. Aliyense atsate malamulo asagwire ntchito kwa munthu mmodzi ayi. Malamulo asagwire ntchito kwa gulu limodzi ayi. Malamulo asagwire ntchito kwa zipani zina pamene chipani china chimakhala ngati iwowo siziwakhudza za malamulo aku Malawi. Sitifuna mkhalidwe wa mtundu umenewa. Aliyense wochita chisokonezo kuno lamulo ligwire ntchito. Tikumvana atwani?